Ol deyince olduran, gönüllerimizi imanla dolduran Yüce Allah'ın 99 adıyla. Ben Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Bilinsin ki bu topraklarda zulüm ve korku ortadan kalkmış, yerine adalet gelmiştir. Kimseyi kimseden ayırt etmeyeceğiz. Gayrı hepimiz sulh içinde, huzur içinde yaşayacağız. Yurdumuzu, ticaretimizi adaletle güçlü kılacağız. Düşmanlarımız ister tüm cihanla birlik olup bizim üzerimize gelsinler. İsterlerse kahpelikle, türlü fitneyle bizi sırtımızdan vurmaya kalksınlar. Bu topraklarda kardeşlik oldukça, benim neslim var olduğu sürece bu topraklarda adalet her daim ihya olacaktır. Ne Moğol'un ne Bizans'ın gücü aksini galip kılmaya asla yetmeyecektir.